ngekokubizwa nje kodwa kwakukhatshwa ngamalungelo ewe into okokuba ngabana ungunyana wentombi yakho mkhulu ewe senzithi uba wazincama ezo zinto zikho kuthiwa kavuma bantwana bakaThixo ukubizwa ngokuba ungunyana wentombi kaFaro wakhetha ukutshutshiswa kwakunye namaJuda akokwabo sendithetha ukuthi ke injalo kodwa ke wathi akuba mkhulu uba uyafunda pha le nto ezinye izinto azenzeki ewe wathi akuba mkhulu njengoba ebendlini ewe wenziwa zonke izinto wade wafikelela ekubeni uba abe mkhulu kuthiwa wathi aba mkhulu ke ngoku akavuma ukubizwa ewe sohamba ufuna ukubizwa bantwana bakaThixo ewe sohamba ufuna ukubizwa ewe ungumme ewe kukho mme bantwana uyabazi natata ewe silapha ewe ome Christina ewe ome Ana ewe sesitsho enengilosi zabo iingilosi zobawo umasango phuma ezingilosini zabantu sokuvuma ukubizwa ngokuba ngabana ungunyana wentombi ewe sengizishwa noba ikabanina ewe yijongo ewe le ntombi ubizwa ngayo ewe into okokuba ngabana inoba ubizwa ngolu hlobo uThixo amise ngalo akamisanga ngolu hlobo ubizwa ngalo sengizishwa phuma sezithiwa sukhangela nejinali lamfo andiqondi uba wakhathalela nokuyazi into okokuba ngabana ewe ilantshi iphakwa ngabani na ixesha ewe uba indiza zisabila noko uyakanyamezele noko ukuthi kuphakwe zangavume bantwana bakaThixo ukubizwa ngokuba ungunyana wentombi kaFaro wakhetha ewe into oba ngabana makaphume ewe lenkosi ewe uphuma ngolo hlobo ewe sengisithi uphuma ngolo hlobo ewe abantu bahleli ke ngathi ndijonge ewe kukho laa cawe ipha ebhayi ewe ibike yakhokhelwa ngubawo ewe ndayijonga ewe ngabantu bayikhangela ukho